Raglen ar gyfer pobl ifanc rhwng 16 a 25 oed sy'n gadael gofal neu sydd â chynllun gofal a chymorth yw raglen gofal i waith. Bwriad y raglen yw rhoi cymorth i chi fel bod modd i chi ddatblygu'r sgiliau cywir, profiadau a hyder i allu symud ymlaen i fyd gwaith, addysg neu hyfforddiant. Byddwn ni'n eich cefnogi chi ym mob cam trwy gynnig ystod o eang o wasanaethau gan gynnwys cyrsiau cyfleoedd, profiad gwaith, hyfforddiant sy'n benodol i'ch swydd a chyfleoedd cyflogaeth. Byddwn ni'n rhoi cymorth i chi o ran sgiliau chwilio am swydd, gan gynnwys llunio CV, llenwi ffurflenni cais a technegau cyfweld. Rydyn ni eisiau i chi gyflawni'ch potensial a byw bywyd llwyddiannus, boed hynny ym myd gwaith, addysg neu hyfforddiant. Am ragor o wybodaeth anfonwch neges e-bost at eett@rctcbc.gov.uk.